Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio do Carmo Cardeal da Silva, husu ba SEATOU ho nia ekipa, presiza uza fuan wainhira halo atuasaun iha terrenu. Preokupasaun hirak-ne'e hato'o husi Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva ba jornalista sira iha edifísiu CCITL kinta-feira ne'e, liga ho vendedór ambulante sira ne'ebé sai vítima husi atuasaun ekipa SEATOU hodi halo preparasaun ba vizita Amu Papa mai Timor-Leste. Portantu, primeiru kardeál ba Igreja Katólika iha Timor-Leste ne'e sente hakfodak, triste no sente fuan kanek bainhira haree ba akontesimentu ida-ne'e hasoru povu ki'ik sira ne'ebé buka moris iha dalan ninin. Nune'e Dom Virgílio konsidera aktu ida-ne'e hanesan prátika violénsia hasoru povu ki'ik ne'ebé halo husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia ho nia ekipa iha terrenu. Nia espera situasaun hanesan ne'e labele akontese tan iha futuru, liuliu daudaun ne'e sarani sira hein hela prezensa líder Igreja Katólika iha mundu mai Timor-Leste, presiza iha ambiente ida ne'ebé nakonu dame no pás. Situasaun de waktu preparasaun Papa. Sin, lójiku, ita hotu, ita hotu ladún sente hakfodak, ita hotu ladún sente hakfodak ho akontesimentu ida-ne'e, ne'ebé liuhusi ita-nia sira ne'ebé hala'o asaun ida-ne'e, hodi halo violénsia, buat ruma ne'ebé hodi hasoru ita-nia vendedores sira dalan, lójiku, nu'udar timoroan, ita hotu sente, wainhira ita haree, ita rona ita-nia fuan, ita-nia fuan kanek, terus, laran susar, wainhira ita haree ita-nia maluk sira ne'ebé tenke, depois de sakrifísiu sira-ne'e hotu, sira mós lakon, sira hetan mós asaun violénsia ruma hasoru sira. Ne'e ba ida-ne'e ita hotu lakohi atu akontesimentu ida hanesan ne'e mós, i liuliu iha ambiente ida-ne'e ne'ebé ita iha ba hasoru festa ita-nia naran fiar ninian, festa povu ninian, ida-ne'e orsida ladún fó impaktu di'ak ba ita nu'udar sarani wainhira ita haree situasaun hanesan ne'e. Ita hein katak situasaun hanesan ne'e labele akontese beibeik, ita hein katak husu atu ita labele husu, uza mós ita-nia fuan, liuliu wainhira ita atua situasaun sira hanesan ne'e iha terrenu. Ikusliu, Dom Virgílio husu ba ekipa ne'ebé daudaun ne'e hala'o hela servisu iha terrenu, tenke uza fuan hodi halo atuasaun ba povu, la'ós ho violénsia. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.